Keyboard dum na matu lapai lahkra lata kya mat hkra shaman ai exercise nga ai, C major scale hte do re mi fa so fa mi re do nga hpe shaman na hku re ai. Lapai lata hte do re mi fa so fa mi re do re mi fa so fa mi re do. Lapai hte shan naw. Chyang ai lahkawng a shawng gaw, key C, do re mi fa so fa mi re do re mi fa so fa mi re do. Do re mi fa so fa mi re do re mi fa so fa mi re do. Do re mi fa so fa mi re do re mi fa so fa mi re do. Do re mi fa so fa mi re do re mi fa. Lapai lata ngu jang lahkra lata bai. Anhte hkumhkrang gaw, ndai hku ading sha n rai jang shading la ga. Lahkawng bai. Ndai wa gaw n htawt ai, ndai lahkra lata a htawt ai. Dai hku ngut masai jang, ndai lahkram ka na bai. Anhte dai hku shaman ra ai. Myit na hku shaman ai jin seng ai jang, anhte ni gaw metronome hpaw na mai shaman ai. Metronome ngu gaw, langai lahkawng masum mali, langai lahkawng masum mali nga shi hti da, shi hti ya hku rai. Ya ndai tempo ndai gaw, 121 rai nga ai. Langai lahkawng masum mali, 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 langai. Anhte ni gaw dai hku mai shaman ai. Metronome hpe lawan dat tim mai ai. Ya 121 hte jin sai na 170 ngu ga. Langai lahkawng masum mali, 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 langai lahkawng masum mali. Dai hku mai lawan la. Dai hta grau lawan na mung tinang na myit sha re. Ya 204. Dai hku mai lawan la ai. Anhte ni ndai metronome ai lawan tawn seng ai jang, nang kaw ai hpaw ai drum, drum nsen hte sha anhte shaman na jang, ndai ni pat kau ra. Ya ndai ni gaw hpaw da rai nga. Ndai ni pat kau seng ai jang, drum nsen sha sa sai. Dai jang anhte ni, ya ndai 204 hte e, metronome 204 hte e, do re mi fa so fa mi re do nga mai shaman ai hku re. Drum hte a lagawn na bass naw bang na jang, ndai bass hpe hpaw dat, hpaw dat na me anhte ni gaw dum dat na hpa re ai. Anhte ni keyboard hte lagawn hkra anhte ni mai shaman ai hku re ai. Key C rai nga ai. Dip ai, dip ai, dip ai, ndai lapai lata hte key C. Ndai key C hpe anhte ni yu ga yang ndai hku rai nga ai. Ndai key C hpe anhte ni htawt dat sai nga jang, D minor. Bai htawt sai nga jang, E minor, bai htawt sai nga jang, F, bai htawt sai nga jang, G, bai htawt sai nga jang, A minor, bai htawt sai nga jang, B diminished, bai htawt sai nga jang, C. C kaw na bai i wa jang, B diminished, bai i wa jang, A minor, bai i wa jang, G, bai i wa jang, F, bai i wa jang, E minor, bai i wa jang, D minor, bai i wa jang, C. Ndai lahkra lata hte mung, key C. Ndai hku dum ai hta, nang de htawt jang, D minor, bai htawt jang, E minor, bai htawt jang, F, bai htawt jang, G, bai htawt jang, A minor, bai htawt jang, B diminished, bai htawt jang, C, C, B diminished, A minor, G, F, E minor, D minor, C. Anhte whole note hte e, myit na family chord ni hpe e shamat na. One, two, three, four. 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 Ndai gaw whole note hte shaman ai rai nga ai. Anhte ni drum hta hpaw da na shaman yu ga. Key C, B diminished, A minor, G, F, E minor, C. Okay, ndai hku whole note lu sai nga jang, half note hte bai shaman na. One, two, three, four. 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 Drum hpaw na, drum hte bass hpaw na bai shaman yu ga. F, G, A minor, B dim, C, B dim, A minor, G, F, E minor, D minor, C. Ya gaw, half note shaman ngut sai nga jang, quarter note hte bai shaman na. Bass hpaw na, arapat hpaw na, bai di yu ga. D minor, Yang eighth note hte bai shaman na. Ok, ndai ni hpaw na di yu ga. Ok, na hku aging shaman ra hku re.